Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Ministru Obra Públika ho nia komitiva inaugura fornesimentu bee moos ba komunidade sira iha suku Fohoreen, postu administrativu Fohoreen, munisípiu Covalima. Molok hahú atividade inaugurasaun, lia-na'in sira husi suku Fohoreen simu Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ho lia dadolin tuir kultura postu administrativu Fohoreen, munisípiu Covalima. Hafoin simu xefe governu ho lia dadolin tuir kultura postu administrativu Fohoreen, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão kontinua tau ai-funan no sunu lilin iha semitériu matebian Alferes Ricardo, mate iha tinan 1975 nia rate. Durante prezensa xefe governu iha postu administrativu Fohoreen, munisípiu Covalima, Prezidente Autoridade Munisípiu Covalima ho nia estrutura hamutuk ho komunidade sira simu Primeiru-Ministru ho entuziazmu.